Oke. Masa granat babunyi di akang game ini bisa bunga-bunga tuh, paling itu. Kenapa? Granat babunyi, pung, akang kaya bunga-bunga. Oh, dia pung skin? Iya. Dia punya efek kah? Dia punya efek, efek apa tuh? Kali apa? Mabar boleh, mabar, mabar. Aliansi, ah. Iya, Bang. Gimana nih? Duh. Dapa Boys. Da Silva. Dapa Boys. Da Silva Family. Da Silva Family. Dapa Boys, katong vokal grup. Dapa Boys. Belum. Salam saja lupa. Lonceng jang talapa. Ya. Siap. Iko. Beta. Ini. Ya. Ini saya ambil setengah dulu sini, sama sini. Oke. Sampai.